Ayayuy, ch'ina'us. Rafael B'atz' ink'ab'a' ut link'aleb'aal Inupal. K'ajo' rusilal naq wankeb' li li q'an us ut li q'eqaal xb'aan naq a'an chaab'il tzakemq li li neke'xch'utub'. Wiib' paayeb' ru, jun paay re li ninqeb' yaq rix ut jun paay re li kok'eb' ajwi' rix, ab'an li ninqeb' rix a'an maak'a' we ut wan chik jun paay re li q'eqaal ajwi'. Moko te'xtiw ta, ka'ajwi' li q'eqaal ajwi' a'an te'xb'ach'i rib' sa' laajolom taaraj taak'e laaweel. Chanchan jo' rik'in ril'leb' ajwi' li seel. Awe' li xk'anjeleb' eb' li qakomon neke'xk'anjela, wan aran rochocheb', yookeb' rilb'al, neke'k'e ajwi' reetal naq numtajenaq li uutz'u'uj, pe'yaal ut li uutz'u'uj a'an li xtib'eleb' ajwi' li xwa eb' li loq'laj q'anus. Qayalaq b'ayaq li li xya'al li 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 q'anus qawa' Rafael. A'an nink'e cho'q xkab'el linkape ut toja' naq li k'aj li pinol neke'xye re a'an nink'e, lamoox ut miel. Naqak'e jun li b'oqom pe'yaal cho'q eere re naq laa'ex teetzeka li qe laa'o aj q'eqchi'. Laa'o aj q'eqchi' naqatzeka li qe.